Nā, ki te tūru auraki o te raki ināianei, kua tūohu a Matt King o Nāhinara ki a Willow Jean Prime o Reipa, ahakoa ko King kē i toa i roto i te tatauranga o ngā pōti i te rā o te kōwhiringa ā-motu. Nā ngā pōti motuhake i puta ai te ihu o Willow Jean Prime ki mua i tō King mā te 164 pōti. Nā, kei te hono mai ia, a Willow Jean Prime, ki tā tātou hōtaka ināianei. Tēnā koe e te tuahine, mihi atu ana ki a koe. Tēnā koe, Scotty. E hoa, ko koe te wahine tuatahi kia whai i tēnei tūru, kei te pēhea ō whakaaro? Oh, i taku rongo i te kōrero kua riro i ahau tēnei tūru, tōku tino harikoa, te, ka nui te hari me te koa. Āe, e tika ana tō kōrero, ko ahau te wahine tuatahi i roto i Te Tai Tokerau, i roto i tēnei tūru auraki, mai te tīmatanga o te Whare Pāremata, nō reira neke atu i te 166 tau e tatari ana kia eke tētahi wahine ki tēnei tūru. Ā, nō reira tōku waimarie. Mīharo e hoa, mīharo kua oti i a koe he hītori hou te tā ki ngā pukapuka hītori o tēnei whenua, engari tāpiri atu ki tēnā Willow Jean ko koe hoki te mema tuatahi o Reipa kia tangohia tēnei tūru i a Nāhinara i te 82 tau. Kāre e kore, mīharo ana koe ki tēnā. Āe, i tūmeke au i tērā kōrero. Ā, i tū tuatahi au i te tau 2014, ā, i taua wā te nuinga o ngā tāngata e whakaaro ana, oh, he pōrangi tēnei kotiro, ā, e whakatū ana tana ringa kia tū hei māngai mō, mō tēnei tūru auraki nā te mea kua rō te wā kua riro i a Nahinara, ā, yeah, neke atu i te 80 tau, ā, te roa. Engari, ā, nā tōku tino hiahia, ā, kia tū pakari ahau hei waha kōrero mō te katoa, i kaha au ki te whaiwhai, ki te rapu i ngā pōti. Mm. Ko wai te hunga i kī ki a koe, ko, ko wai te hunga i kī ki a koe, Willow Jean, i roto i ngā tau nei, ahakoa kāre i riro i a koe i te kōwhiringa whakamutunga nei, ko wai te hunga i kī ki a koe, kaua e māharahara, Willow Jean, he wā tōna ka riro i a koe tēnei tūru, me kaha tonu koe, me manawanui tonu koe. Ko wai te hunga i tautoko i a koe, Ana, kia angitū koe i tēnei wā. Mm. Kia ora, ko tōku whānau ā, tērā, ā, tōku tuara, ā, me te hāpori o tēnei takiwā o Moerewa i roto o Ngāti Hine, ā, me ōku hapū o Te Kapotai anō hoki, ā, rātou e whakapono ana ki ahau, ka, mehemea he tangata ka taea ko ahau tērā, ā, nō reira i kaha rātou ki te tautoko i ahau i roto i waku mahi, i roto, tuatahi i te Kaunihera, tuarua i te Whare Pāremata. Ā, nā taku ekenga ki te Whare Pāremata i te toru tau kua pahure ake nei, ā, tēnā pea kua kite ētahi atu ā ōku pukenga, nō reira ka whakapā mai ki ahau ki te ā tautoko i te kaupapa mō tēnei ā whakataetae whiringa pōti, ā, nō reira ā ka tika me mihi au ki a rātou nā te mea ehara taku toa i te toa takitahi engari he toa takitini, ā, i ū mātou katoa, ā, ki te whakapono. He mea nui tēnā, he mea nui tēnā te whakapono. Nā, kua kī a Matt King e kore ia e wero i ngā tatauranga nei, e pai ana ki a ia kia tūohu ia ki a koe, ō whakaaro? Oh, tuatahi i whakapā mai ia ki te mea mai, ā, tēnā pea ka kaute anō, ā, engari te rā i muri mai, ā, i moe ia, ka whakaaro ia, oh, ā, tēnā pea me, me tuku, ā, ki ahau. Ā, nō reira, ka nui taku hari me taku koa, nā te mea e mōhio ana tātou ināia tonu nei, ināianei, ā, ko ahau te mema, ā, Pāremata hou mō te tūru auraki o Northland, ā, e kore e, ā, ka, ia, kia kore e tatari mō te 2 wiki anō kia mōhio. Nō reira i, ā, whakanui mātou ko tōku whānau i te pō o te Hātarei. Ka waimarie tāua, waimarie tātou kāre a Matt King i te whai i te tauira a Donald Trump i roto o Amerika me te, me te kī, me tatau anō, me tatau anō, me tatau anō. He tohu pea o tana whakaiti kua tūohu ia. Tika, ētahi o ngā tāngata. Ia. Yeah, no, e tika ana, ko ētahi o ngā kōrero i runga i Pukamata, oh, e pērā ana ia ki tērā tangata nō tāwāhi, oh, tēnā pea koirā tētahi o ngā take i whakaaro anō ia. Kia kaua ia e rite ki a Donald Trump, nē rā. Nō reira, Willow Jean, he aha te mahi tuatahi hei whakatutuki māu, hei painga mō ngā tāngata o te raki? He aha ō hiahia hei whakatutuki māu i roto i te Whare Pāremata kia puta ai ngā hua nui ki tō takiwā o te raki? Mm. O, kua whiwhi mātou o te Rōpū Reipa ā, tētahi ā, kaupapa nui, mahi nui, arā, ko, ko mātou te kāwanatanga neke atu i te 50 ā, paihēneti i roto i te whare, ā, ko te hiahia ā, kia tino kaha mātou ki te tutuki i ngā, ngā mahi, ngā wawata. Ko ngā kaupapa kua kite ahau i roto i ngā 3 tau, ā, ngā, te whiringa pōti anō hoki, ko te whare, ngā whare i roto i Te Tai Tokerau, hanga whare hau, ā, whakatikatika whare, ā, mō rātou e rapu whare ana, e noho kore whare ana, ā, koirā tētahi o ngā tino kaupapa. Muri mai i te mate urutā, ko te whakarauora anō i te, ā, ōhanga o Te Tai Tokerau, he nui ngā tāngata e, ā, noho kore mahi ana, nō reira ka mahi ngātahi ahau me ngā Minita, ā, ki te, ā, tutuki i ngā hiahia o te takiwā nei. Ā, engari ko tētahi o ngā tino kaupapa, ā, ki ahau ko wā tātou taitamariki, ā, nō reira ka kaha tonu au ki te akiaki i a rātou. Ā, tēnā pea i rongo koe i te, te pūrongo a Harata i, i mua i tēnei kōrero, ā, ko tērā, e hiha ana ahau ki te tautoko i wā tātou taitamariki i roto i Te Tai Tokerau, rātou, ā, tūmanako, hiahia mō ngā tau e heke mai nei. Rawe, rawe Willow Jean, e mihi nui atu ana ki a koe. Kua whai koe i tēnei tūru, ko tō whakapono me te whakapono o tō whānau i kawe i a koe ki te whare pāremata, ana ko tōku whakapono me te whakapono o te motu e kī ana ka angitū koe i roto i tō noho hei māngai mō te raki. Nō reira e mihi nui atu ana ki a koe i te whakawhiwhinga ōu ki tēnei tūru rangatira, tēnei ka mihi e te tuahine e mihi atu ana. Te Karere, kia ora rā koe. Kia ora. Oh, tēnā koutou. Kia ora.